Kardom Karbi Anglong arat atum, aphrangsi All India 24/7 News kelang don arat atum aphan nangtum aphan suri kardom parjirlo. Neli non kedo lake Nilip Lakha 25 constituency keparlo jasemet lake Hiriri along angkang si dolo. Neli non kedo lake lahelo nangtum kadokave Karbi Anglong arat atum, solangdo arat atum kachini kenangsot, lake labangso atovar kedamtang ningkan 2005 aningkan along pen lo neli labangso atovar vanglo, sitame labangso atovar abang ke vang abang. Neli ketheklong ateng pulo dak labangso ahut abang ke lapuson black topping atovar theklongle, lapen labangso atovar monit atum kachehelat aduk pen chenglok, kaprek kaprek lapuson si chelang pen chenglok penang anak kesung do. Sitame non isi langdamlo pute Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon ke hai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong lapen anparta medak atum kachinghon neilo, Nilip Lakha 25 along Nilip MAC Pobitro Rongpi akehai alanglitum kamatha kimi pen ajoksi non abang ke labangso atovar mesen pen selam ponlo, non black topping selam ponlo. Labangso atovar aphuthak neli kecheng pen kejut ko-an me ma hingno ma lapen kadokave klardak abang neli kachiniji aphan nangtum aphan rat ahongjai along kevang aphan chesik tanglo. Lasi actually lahenlo, kedamtang ningkan 2005 pen langdamlo pulo non pining an abang ke non BJP sorkar kechari kevang pen an abang ke ilitum thekpon longlo, tovar kimi mate black topping aki-ik dongdun longlo. Labangso ahut abang ke penang an rat atum akesung do, lake itum Nilip MAC Pobitro Rongpi akehai alangli kedo-un ahut si labangso black topping mate labangso atovar non selam ponlo, non tangji dokdok apor non labangso atovar non lake itum Sulinian to Rongbongkhat an labangso cheleng atovar iklo, nang labangso aphuthak itum.